¿Y si la intuición no fuera un don de unos pocos? Una habilidad de esa gente que ve cosas así, de otros mundos que nadie más ve, sino que por el contrario fuera una habilidad que todos tenemos y todos podemos entrenar. De eso conversé con Yulixa América, artista, canalizadora, mentora de conciencia y una muy, muy buena amiga. En este episodio hablamos de cómo distinguir la voz de tu intuición del ruido de tu mente, qué cosas apagan esa conexión aunque no lo notes y de cómo puedes hacer para volver a escuchar lo que tu corazón ya sabe, incluso cuando el mundo afuera está lleno de mucho ruido. Prepárate para una conversación profunda, honesta y muy práctica sobre esa brújula interna que todos y todas llevamos dentro y que a veces olvidamos utilizar. Comenzamos. Hola, hola, bienvenida a otro episodio de Factor Hábito. Yo soy Mónica Cantillo y estás en un espacio en el que juntas estamos descubriendo semana a semana cuál es ese factor que distingue a aquellas personas que pasan la vida soñando con lograr algo de quienes celebran todos los días y se disfrutan sus logros. Y hoy tengo una invitada que es muy, muy especial para mí. Ella no solamente es mi amiga fabulosa, sino que además es alguien que ha sido muy clave en mi crecimiento personal de los últimos años. Su nombre es Yulixa América y estoy conectada con ella a kilómetros de distancia gracias a pues, la ayuda de la tecnología que hoy nos acompaña y nos permite justamente sentir a la gente que está muy lejos en distancia física como si la estuviéramos aquí al ladito tomándonos un café. Yulixa está en Valencia, España. Ella es artista, canalizadora y mentora de conciencia. Y hoy vamos a estar hablando sobre el despertar de la intuición, de qué manera hacerlo tangible para todos. Bienvenida, Yulixa. Hola Mónica, gracias por la oportunidad de estar aquí, feliz de poder conectar y bueno, de sentirnos más cerquita a pesar de la distancia. Gracias, gracias por estar, gracias por aceptar. Julie fue parte de este experimento de Factor Hábito hace 2 años cuando tenía mi intención de sacar el podcast y hasta grabé varios episodios y Julie fue una de esas grabaciones. Recuerdo que lo grabamos en Bogotá, así que estamos como destinados a hacerlo en lugares Por bien el mundo. diferentes por el mundo. Julie se trotamundos, ¿no? Y quedó allí y hoy decidimos que si iba a haber otro episodio, pues decidimos que lo íbamos a grabar de nuevo porque ha pasado mucho tiempo, ha pasado y ha corrido mucha agua en la vida de ambas y bueno, ni ella es la misma, ni yo soy la misma. Entonces, y este episodio, este podcast no es lo mismo que estaba en mi mente en aquella época, ha evolucionado en forma, en temas y bueno, por eso estamos aquí grabando de nuevo. Julie, hoy quiero conversar contigo sobre eso. O sea, tú eres una de las personas, de todas mis amigas, una de las personas que para mí está más conectada con su intuición. Y, y no solo lo veo en lo que haces, porque bueno, para ser canalizadora de alguien hay que estar muy conectado o de algo, hay que estar muy conectado con la intuición. Para ayudar a otros a hacer eso, hay que estar muy conectados con la intuición. Pero además eres artista y para ser artista, pues hay que estar muy conectado también. Y bueno, sé que has hecho otras cosas, ¿no? Que también hablan de conexión con la intuición. Pero cuando yo pensaba con quién puedo hablar de intuición, la persona que me vino a la mente eres tú. Tú eres alguien que me ha enseñado a mí a seguir las señales, a entender señales en mi día a día, a que sean naturales y que yo las pueda seguir. Si escuchas de fondo una alarmita por ahí, creo que, bueno, esto es parte de que estamos grabando Yulixa en su casa y yo en la mía, y en las casas hay ruidos. O sea, aquí puedes escuchar un ladrido de Matías o Macarena, puedes escuchar un ladrido del perrito de Yulixa, puedes escuchar un carro que va pasando y no pasa nada. Así es la vida. A veces tiene ruido y tenemos que seguir, ¿no? Entonces, bueno, nosotros estamos tratando de hacer lo posible, pero hay cosas que no controlamos. Así que gracias por quedarte igual. Julie, entonces, volviendo al punto, cuando pensaba en intuición, solo me viniste a la mente tú. Automáticamente me viniste tú. Y después vinieron otros nombres, pero yo dije, Yulixa es la persona que si me acepta, quiero hablar con ella de eso.
¿Qué es la intuición para ti? Y cómo has conectado con ella? Fíjate, una de las cosas que justo tú acabas de mencionar es el ruido, ¿no? Entonces, en la vida nosotros tenemos mucho ruido, ¿ok? Y el gran desafío es conectarnos con lo que hay más allá del ruido. Y los ruidos pueden ser distracciones con la familia, relaciones con tu pareja, la rutina con tus hijos. O sea, el ruido es todo aquello que te ocupa, pero que no es lo profundo de tu ser, ¿no? Entonces, la intuición es poder atravesar esa cotidianidad con presencia. Cómo poder vivir más allá del ruido, cómo estar conectado con tu ser en todo lo que hagas, ¿no? O sea, cómo nosotros podemos servir en el día a día a nuestra familia, a los seres que queremos, al trabajo, pero habiéndonos servido primero a nosotros, ¿no? Entonces, para mí la intuición es la esencia del ser, eso es lo que somos. Lo que pasa es que en la desconexión creemos que la vida es lo que está afuera, ¿no? Entonces, el camino para escuchar la intuición es escucharnos, es entendernos, es observarnos, es como que llevar todo ese micrófono y toda esa cámara que hoy tenemos hacia afuera, darle la vuelta y poder entrar a lo más interno que, que tenemos, eso que realmente está, es nuestra llama trina, es nuestra conexión con el corazón. Y parece muy simple, pero es muy desafiador, porque Sí. normalmente escuchamos más el ruido externo porque nos ocupa, ¿no? Entonces tú dijiste una frase que me encantó, que tú dices, gracias por quedarte, si eso no te espanta, ¿no? Entonces, y eso es lo que tenemos que hacer en la vida, aunque haya mucho ruido, aunque haya muchas cosas, tenemos que quedarnos con nosotros, es una elección, es lo que elegimos al abrir los ojos, que es lo primero que yo voy a escuchar, ¿no? Que es lo primero que yo voy a ver. Porque una de las cosas que normalmente vemos si nuestra pareja está mal, digo pareja porque pensando que las personas están casadas y se levantan con alguien, que es mi caso, tú te levantas y dices, ay, ¿cómo amaneciste? Pero antes de eso es cómo amanecí yo, cómo yo me veo, cómo yo me observo, cómo yo me siento, ¿no? Y eso es un trabajo que exige mucho cuidado, ¿no? O sea, por ejemplo, Mucha y intención, ¿no? mucha intención, de Ujú. hecho, y eso debería de ser antes de comenzar el día y al finalizar el día. Ok. Y es una dinámica que uno va aprendiendo, ¿no? O sea, por ejemplo, al principio a mí me costaba muchísimo, a mí y adicionalmente, cómo integrarlo en la relación de pareja, ¿no? Entonces yo, por ejemplo, me levantaba y me quedaba como una momia ahí en la cama, no me movía con los ojos cerrados para poder hacer esa introspección antes de que me dijeran, hola, ¿cómo estás? ¿No? Porque es el momento de tu esencia está más pura, es el momento que no hay ninguna interferencia. En mi caso, por ejemplo, que soy muy sensible, imagínate tú que es como que si tuvieras el agua limpia, es un ejemplo un poco fuerte porque no es tan así, pero quiero como poderlo explicar. Imagínate que tú tienes un agua filtrada, ¿verdad? Y esa agua filtrada es tu esencia pura en el momento que tú te levantas. Y cuando ya tú empiezas a interactuar, es como que si le echaran una gota de agua sucia. Entonces Ya, ya tú ok. no te quieres Ya tomar no esa es, agua, claro, claro, ya no es filtrada. Pero esa agua sucia no es porque la energía del otro esté sucia, es porque no es tu energía. claro, Entonces es sucia para conectar contigo, porque te claro. aleja de esa pureza. Entonces es traer ese espacio de cómo yo cultivo esta agua, ¿no? Cómo yo cultivo este espacio filtrado lo más que puedo para empezar mi día desde esa conexión interna. Me encanta, me encantó el ejemplo. Sé que lo mencionabas como que podía ser un ejemplo fuerte, pero creo que es un ejemplo bien, bien gráfico de cómo se ve, ¿no? De cómo se percibe. Y me gusta eso de entender que no es que decimos que está sucia por el otro, que a veces decimos, es que estoy como, ¿sabes? Como me afecta la energía de los demás, sí, te puede afectar, pero al final el foco no es allá, el foco es en Exacto. en el que no es por la energía del otro, es que no eres tú.
Eso me encanta, o sea, Exactamente. me encanta, me encanta. Entonces, ok. Y anoté aquí porque creo que por ahí va a ir nuestro accionable de este episodio, ese check-in que hiciste, ¿no? Ese chequeo de cómo estoy, Exacto. ¿no? Cómo estoy y luego entonces empezar. Y si a eso le sumamos que el interactuar no es solamente si amaneces con alguien. Tú puedes amanecer con alguien porque estás casado, porque vives con alguien o lo que sea, pero amaneciste con una persona y antes de preguntar, a veces incluso antes de preguntar ya agarraste el celular. Y Exactamente. entonces, y ahí estás interactuando con lo que venga, porque ni siquiera es gente conocida. O sea, es que con lo que venga, con las Exactamente. noticias, em, con la intencionalidad del otro, porque cuando abres directo redes sociales, por ejemplo, a mí me pasa mucho que llego, agarro el teléfono y entonces veo y me doy cuenta es cuando me sale algo desagradable, ¿no? Una noticia, Ujú. las típicas noticias, pasó esto y no sé dónde, y tú dices, coño, pero pues, empezar el día así, últimamente yo he Exacto. estado sintiendo la necesidad de dejar de seguir cuentas, pero como nosotras creamos contenido y estamos siempre pendientes de lo que Instagram piensa de nosotras y nuestra cuenta y todo, el algoritmo y la cosa, no lo estoy haciendo de sopetón, no, de golpe. Pero Ujú. si por mí fuera, dedicaría una hora solo a eliminar cuentas, ¿entiendes? Pero Sí. no lo haces porque, bueno, afecta tus números y no nos interesa, pero sí lo estoy haciendo poco a poco. Sí, cada vez que puedo voy y elimino 10 cuentas hoy, 10 cuentas mañana, Ujú. 10 cuentas, porque me he dado cuenta que esas cuentas, el hecho de seguir esas cuentas, que a veces ni siquiera interactúo con esas cuentas o personas, porque ahí no todas son de personas, sino de negocios, algunas cosas, Ujú. postean o publican cosas que aparecen en mi feed y en el feed de Instagram, y uso Instagram como ejemplo, pero esto aplica a la vida en general, eh, aparece lo que cualquier otro quiere que aparezca. Exacto. Y está en nosotros filtrar. El tema es que cuando tú te despiertas y estás en ese estado más puro, como bien dices, y abres el teléfono y lo primero que abres es una red social, yo no le estoy echando aquí la culpa a nadie. A mí lo que me ha pasado es que muchas veces entonces salen imágenes que tú dices, pero ¿por qué yo tengo que estar viendo esto apenas me levanto? ¿Me No, entiendes? sí, y también es entender que ahí la prioridad ya no es la tuya, porque a lo Ujú. mejor tú te levantaste con un deseo de decir, me voy a levantar y voy a llamar a Mónica, por ejemplo. Ajá. Y entonces ahí, hay una obra de teatro, entonces voy a comprar la entrada de la obra de teatro. Y ahí uno empieza Sí. a unirse a una cantidad de lugares que te desconectan de tu Sí, intención, que te desconectan de tu vida. sí. Entonces, el tema es desde qué lugar yo estoy empezando el día, desde qué lugar yo voy a una reunión, Sí. cuál es mi intención. Eh, no estar firme lo suficiente, porque ahí es donde empiezan las personas a decir, es que yo no siento nada, yo no escucho nada, no veo las señales. Es porque no es que la señal no está, no es que la información no existe, es que tú estás tan desconectada de ti misma que no eres capaz de recibir esa información. Entonces, Ok. eso es como un músculo. Ahí la intuición, yo la puedo decir que es como un músculo que uno lo ejercita. Entrena. Ok. O sea, y lo entrenas desde dónde? Desde el lugar más puro que es tu conexión con tu ser. Entonces, cuando tú haces un tiempo, bien sea de meditación, oración, pureza, conexión, ahí va a haber ese espacio. Muchas personas dicen, es que yo cuando estoy en el baño es que me vienen las ideas, cuando me estoy bañando. Claro, porque estás que con la conexión con el agua, es un ruido, es un sonido constante donde que no te distrae, te estás bañando, estás en presencia normalmente enjabonándote o haciendo algo, al menos que la mente ya esté en todo lo que haya que hacer, ¿no? Pero si tú estás ahí en presencia, en esa rutina, se abre esa puerta de escucha, ¿no? Esa puerta de observación. Entonces, el primero es ejercitarla desde un Ejercitar. lugar consciente, ¿no? O sea, desde un lugar de, yo lo primero que voy a hacer es respirar por lo menos 5 veces, Ok. ver cómo yo amanecí, ver cómo está mi cuerpo. Una frase que ayuda mucho es como decir, yo me veo, yo me escucho, yo me observo. O sea, que por ejemplo, tú estás en tu cama todavía y dices, buenos días, Yulixa, en mi caso, ¿no? Y en ese momento yo me pregunto, ¿cómo estás, Yulixa? Y en ese cómo estás, Yulixa, yo hago un check-in
me chequeo, ¿no? Es como cuando tú vas al aeropuerto y tú dices, "Ah, aquí estoy, tienes todo tu equipaje, tienes todas tus cosas". Exactamente. Ahí tú empiezas a observar cómo estás ese día hoy, ¿no? Cómo empiezas ese día o ese viaje, qué significa ese día hoy. Porque cuando uno ya le pregunta al otro, ¿cómo amaneciste? O ¿cómo estás? Esa persona te va a lanzar su bagaje, te va a lanzar sus maletas. Y ahí ya tú estás en modo receptivo, ya no estás en modo de escucharte a ti mismo. Entonces, el levantarte así como diciendo, yo me veo, yo estoy, y trae una cosa muy buena, que es que ya uno no empieza el día desde carencia, ya empiezas el día desde la abundancia, porque ya tú no estás esperando que alguien te vea, que alguien Ah, te tú te ves, reconozcas. exacto. Ya tú te viste, ya tú te reconociste, ya tú te observaste, te abrazaste, te diste como ese mimo y el día ya comienza en otro mundo, Qué ¿no? bonito, Julie. Una cosa. Son preguntas que me vienen sobre la intuición, son preguntas que me han hecho sobre la intuición. Ajá. Yo no suelo hablar de la intuición como tema porque, bueno, no, esa no es mi área, ¿no? Pero me encanta explorarlo y le he hecho preguntas a la gente sobre la intuición justamente pensando en este episodio. Una de las preguntas que varias ya las has respondido sin que te las hiciera, que es ese cómo conectarlo, ¿no? Y la otra típica es, todos la tenemos, o sea, es algo porque pareciera que hay gente tan conectada con su intuición y gente que se siente tan desconectada de su intuición, que es como que a unos les tocó y a otros no, ¿no? Es como los No, rizos, unos nacimos con rizo, otros no, y otros lo van descubriendo y otros descubren que tienen rizo en el camino, ¿no? O es no, algo que fíjate, todos tenemos. es algo que todos tenemos y que poco aprovechamos. Yo siempre digo, es como los chocolaticos de la barriga. Todos tenemos los músculos de la barriga. Yo no es mi fuerte y no he hecho el ejercicio para tener mi chocolatico. Pero el día que lo me decida, posiblemente me cueste, pero existe ese potencial no descubierto, ¿no? Entonces, el punto es que hay gente que lo ha desarrollado y hay gente que no. Es como el Ok, iPhone. Si yo, por ejemplo, uso el iPhone, yo prendo, llamo, hablo con las personas, pero yo claro, no uso todas las las cosas que tiene el bondades, iPhone. claro. No, pero no significa que no puedas aprender a usarla. Entonces, esa es una de las primeras causas de desconexión, que la gente cree que no puede. Y al pensar que no puede, ya lo da por desentado y muchas veces escucha un mensaje o recibe una información y dice, es que yo estoy medio loca, me pasó esto. Y en esa palabra, por ejemplo, yo digo, pensé en tal persona y vino, mira qué locura, pensé en ella y vino. En esa palabra, locura, ya disminuye, califica como negativo. Minimizas la cosa, ¿no? Ajá, Exacto. Y entonces, ¿qué pasa? Es como que la intuición dice, esta no cree en mí y poco va a avanzar hacia allá. Es como que si tú no descubres y no aceptas el primer paso, no vas a ir al segundo, no vas a ir al tercero, no vas a ir al cuarto. Entonces, la idea es que cuando eso pase, uno en vez de decir qué locura, dice, mira, ayer me pasó tal cosa y después sucedió esto. Entonces ya tú no estás en cero, estás en 0,5, ¿ves? Y claro. cuando uno, es como si fuera una puertica que uno empieza a abrir hasta que te dicen, entre que caben 100, ¿sabes? En- Exacto. entonces hay que empezar a abrir esa puerta que se abre con la confianza, con el reconocimiento, con la autoobservación de las situaciones, ¿ves? No siempre uno va a saber el por qué, porque eso ya es más avanzado. Claro. Pero eso no significa que tú no te des cuenta de una sincronía, que no te des cuenta de que pasó esto. Yo, de hecho, hace poco compartí algo que yo explicaba cómo vivir esa intuición cuando uno realmente no, no puede reconocer de dónde viene esa emoción o ese sentimiento. Y era por una situación de un día que yo me desperté y me desperté con unas ganas de ir al Santísimo, como yo decía, no, necesito ir a un lugar a conectar más profundo, ¿no? Yo sí le hago mucho caso a mi intuición y no ando cuestionando. Ese día me paré, me vestí y me fui al Santísimo. Busqué a la iglesia que iba a ir más cerca, fui.
Cuando llegué, justo estaba dando la paja, así que venía la comunión inmediatamente. Yo no me podía quedar toda la misa si hubiese ido planificada, porque tenía una reunión, entonces tenía un tiempo limitado. Llegué y yo dije, wow, mira, estoy llegando a este momento, por algo estoy en el momento para integrarme, ¿no? Y así fue, y fue un día de demasiadas emociones que yo sabía que eran más grandes. Cuando la emoción viene más grande que lo que tú normalmente sientes, es que tú estás conectando con otra cosa, ¿sabes? Es como, es algo que te mueve, no eres tú la que haces el movimiento, ¿no? Ok. Y ese día me pasaron varias cosas. Después estaba en una reunión y sentí como una rabia así, que yo dije, hasta la persona que estaba conmigo me dice, pero esa rabia es tuya qué es lo que te da rabia, ¿no? Y entonces yo ahí hice la pausa y dije, no, esta rabia, ella no me preguntó, esta rabia es tuya, perdón. Ella me dijo, ¿qué es lo que te da rabia? Y yo ahí dije, ¿esta rabia es mía o es de qué? ¿No? Porque ahí es donde uno empieza como a desglosar. Y entendí y dije, ah, mira, lo que me da rabia es esto, pero esto que yo estoy sintiendo desordenado no es mío, ¿no? Ya me había pasado lo del Santísimo, me pasó la rabia, y así me pasaron varias situaciones en el día y siempre uno observa de dónde viene esta emoción. ¿Es mía o es de otro? ¿Sabes? Siempre haciendo esa autoobservación dentro, Ok, fuera. ok, ¿Ok? Porque además, cuando eso tú validas de esa forma, tú también te apropias de ese mensaje que viene. ¿Ok? Es como, ¿para qué yo escuché esa información? ¿Esto viene para mí o para el otro? ¿No? ok. Y porque si uno solo sentir no es suficiente. Solo sentir uno se convierte en ese receptor que acumula. Pero cuando tú te apropias y lo traes adentro, tú puedes transformar también tu vida con Y es ahí esa donde información. canalizas de alguna manera, ¿no? Porque si no es solo recibir. Exactamente. Ok, ok. Esa. Que canalizar es recibir, pero el tema es para qué estás recibiendo. Ok, ok. Ah, yo, O sea, fíjate, yo juraba que canalizar, o sea, cuando yo escuchaba la palabra canalizar, para mí era como recibir y procesar de alguna manera. O sea, mi no, cerebro ingeniero canalizar es, cuadrado ajá, era canalizar es no, canalizar procesar. es como que tú eres un canal que Exacto. traduce esa información, Ok, ok, ¿no? ok. Entonces, ahora, ya cuando tú procesas esa información o esto, pues eres una persona que está transformando la vida de otro, o es como, ¿para qué vas a usar esa Ok, canalización, no? ok, ok. Que ahí yo siempre digo, o tú eres chismoso espiritual o trabajador de luz, ¿no? Porque canalizar uno puede enchufarse en cuanta cosa existe, pero ¿para qué? ¿Cuál es el fin? Al final de ese día yo me di cuenta que aquí en Valencia hubo la Dana hace un año y iban a hacer el funeral de la Dana. Entonces yo dije, claro, mira, con razón yo tenía toda esta emoción ese día, porque vino, cuando fui a la misa sentí una desesperanza, era esa necesidad de ayuda, después vino esa rabia, que es la frustración que tiene el pueblo por la situación, y entonces tú ahí entiendes, ¿no? Entonces, no siempre uno va a tener el entendimiento, pero lo importante es reconocer que esa información, que es tuya y que no es tuya, y para qué tú la estás recibiendo. Ok, ok, Esos son como los pasos. ok. Porque tú hubiese podido quedar enganchada en que, o sea, digo, si hubieses estado lo suficientemente conectada como para darte cuenta de la emoción y no tan avanzada o conectada contigo como para reconocer que no era tuya, porque no era tuya, Te quedas en esa te quedas ahí tristeza. y a lo mejor, no, y a lo mejor hasta te llevas por delante gente en tu día porque estás amargada y Exactamente, no sabes por qué, ¿ok? O exactamente. estás triste y no sabes por qué. Julie, otra cosa. Ahora dijiste, bueno, porque si uno escucha, ¿cómo? O sea, yo creo que una de las cosas en lo personal que veo que más a mí me cuesta y también lo veo en otras personas que me han dicho, yo quisiera conectar de alguna manera más con mi intuición, cómo lo hago, y que cuesta, además de como dices tú, ese estar demasiado afuera, ¿no? Que el ruido Ujú. te arrope demasiado. Siento que es como tener expectativas de cómo es la intuición. Porque, a Exacto. ver, cuando hablamos de intuición, yo creo que muchas veces la gente puede pensar, y hablo de la gente en general, a lo mejor tú que nos estás escuchando, estás clarito, ¿no? Y a ti no te pasó esto, o a lo mejor tú que nos estás escuchando también te hiciste esta pregunta, pero sé que ha sido una duda genuina de el decir,
oye, pero ¿qué voy a escuchar? O sea, voy a escuchar voces en mi cabeza, voy a escuchar, y de ahí viene lo de, ¿me estoy volviendo loca o no me estoy volviendo Claro. loca? O me estoy imaginando, porque también puedo tener imágenes en mi cabeza Ujú, y que me estoy imaginando las cosas, entonces no es intuición, es mente, ¿no? Y cuando estás en esos ejercicios, ahorita hay demasiada información afuera, ¿no? Y hay mucha exposición a estos temas, pero no todo el mundo, lo hablábamos antes de empezar el episodio, no todo el que habla de un tema necesariamente es un buen guía para ti. A lo mejor el que es un buen guía para ti no es un buen guía para otra persona, ¿ok? Y por sí, eso es que es chévere tener tantas opciones, ¿no? Pero una de las cosas que yo he visto es como que, bueno, la gente cierra los ojos e imagina, cierra los ojos y visualiza, ok, y el que no es visual y al que le cuesta exacto. imaginar, entonces no conecta nunca con su intuición. ¿Cómo Bueno, hacemos ahí? mira, yo creo que esa es una de las cosas que más daño le ha dado, le ha hecho a justamente la conexión del ser humano. Porque en una forma, muchas de las cosas que se enseñan estandarizan. Y cuando estandarizan, excluyen. Y en esa exclusión, la persona se siente que ella no hace parte. Entonces, en mis cursos, y es una de las resistencias inicial de las personas que hacen mis cursos, es como que tú no me vas a dar un ABC. No, porque en ese ABC tú no te vas a desarrollar con tu propio lenguaje. Y lo que yo comparto es, existen unas formas que son más comunes, pero tú tienes que descubrir cuál es tu forma, ¿no? Entonces, realmente está la clarividencia, que es un canal donde tú ves más allá de los sentidos de la visión. O sea, nosotros tenemos un cuerpo físico que tiene 5 sentidos, pero además tenemos cuerpos sutiles que tienen los mismos sentidos en el campo sutil. Entonces está la clariaudiencia, la clarisapiencia, que es cuando sabes algo que no sabes cómo lo sabes, pero lo sabes. Está la clarigusto, que es que sientes un sabor en la boca. Entonces está el clariolfato, que es que sientes un olor, ¿no? Entonces, una de las formas es empezar a reconocer que tú sientes que nadie siente. Entonces, tú a veces estás en un lugar y sientes un olor a rosa. Y tú le dices a la gente, ay, ¿sintieron el olor a rosa? No, no, no. Entonces, no estás loca. Tú ahí tienes una pista que estás sintiendo algo que las demás personas no sienten o no ven y por eso no es físico, es Oh, ok, sutil. ok, ok. Y al ser sutil, ahí hay una información que está más allá que la intuición está conectada. Pero para ti llega como algo, voy a poner entre comillas conocido, es decir, el olor llega como te llega cualquier otro olor, solo que los demás Exacto. no lo están viendo. A Ok, veces no todos los no lo perciben, sienten, porque perdón. es Ok. exacto. Si hay una persona que también tiene esa habilidad desarrollada, la va a sentir. Pero a veces uno dice, un ejemplo muy común es, ¿ustedes vieron ese señor pasar? No, yo no vi nadie, yo no vi nadie. Entonces, ¿qué dice la gente? Ah, entonces yo tampoco vi. No, tú sí viste. Lo que pasa es No, que como no, Yulixa, yo no quiero ver nada, te lo digo. Te lo pasa digo. que como no tienes la validación, como no tienes la validación, que es lo que normalmente uno busca, uno minimiza eso que siente. Claro, porque ¿Ves? le metes el miedo, ¿no? O sea, yo por lo menos te lo Eh, digo, mira lo que te acabo de decir, no, Yulixa, yo no quiero ver nada, o sea, ¿qué te pasa? Yo exacto, no quiero ver. pero el miedo viene del desconocimiento, ¿ves? Claro, claro. Entonces, ¿qué pasa? A lo mejor uno está viendo una luz, está viendo una información que te trae algo, está viendo una alerta que te dicen no vayas para allá. Entonces, uno desde el miedo se expone a los peligros o a las situaciones de la materia. Entonces, realmente le tenemos miedo a lo que no es, en vez Claro, de tenerle miedo a lo que sí es, ¿no? claro. Entonces, para mí es eso. Y una de las cosas que a mí me gusta mucho es que la gente entienda cómo funciona su propio abecedario. Es cómo Mónica lee. Es como cuando describes. O sea, la letra de Mónica es diferente a la letra de Yulixa, es diferente a la letra de Juana y así, ¿no? Entonces, todos escribimos, pero no todos escribimos igual. Entonces, todos Claro. sentimos, pero no todos nos conectamos de la misma forma. Ok. Entonces, hay normalmente las personas tienen una o dos más desarrolladas, ¿no? Y las otras las desarrollan el camino. Por ejemplo, a mí me pasa, como tú bien dijiste, es en la meditación. Me da mucha rabia cuando las meditaciones dicen, imagínate una montaña, por ejemplo. Y entonces tú te imaginas tu montaña, que a lo mejor tú te la imaginaste con flores y el otro se la imaginó seca.
Y entonces la meditación dice, y encontraste una palma. O sea, Sí, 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 no exactamente. encontré la No palma, yo encontré cuadra, una no flor. cuadra. Entonces, ¿qué pasa? Sí, ese está bueno para quien no observa nada al Claro, principio. claro, Es como cuando te agarran las manos y no sabes caminar. claro. Pero si tú te quedas preso ahí, cuando ya tú Te empiezas a limita, observar otras cosas, te limita. claro. Entonces son herramientas que ayudan al comienzo, pero hay que enseñar que hay otras formas para que las personas no coarten su intuición, sino puedan más bien desarrollarla. Me encanta, Julie, me encanta. Te voy a preguntar algo. Como, bueno, te conozco fuera del tema de trabajo, de los temas de trabajo y de estos temas que estamos hablando, y sé que no siempre fuiste así. O mejor dicho, Esa, que no siempre te dedicaste a eso. Mira que es diferente. sí, Pero ¿a qué edad? Porque alguien que te pueda estar escuchando a lo mejor dice, esta mujer está conectadísima y de hecho está más conectada de lo que hemos hablado aquí en este episodio. O sea, estás requete conectada contigo y con otras fuentes de información. Yo lo veo así. sí, Em, Porque, bueno, yo o sea, te he visto hacer cosas que para mí, en mi cabeza, muchas veces cuadrada, yo ya no me considero una persona tan cuadrada, pero en mi mente a veces tan cuadrada, que todo le tiene que buscar explicación y entenderlo. Bueno, yo te he visto hacer cosas bueno, como ayudarme a hablar con mi mamá, por ejemplo, o como ayudarme a hablar con mi papá, que ya no están en este plano físico que son difíciles de explicar. Que si alguien me las exacto. contaba de otro, yo hubiese dicho, no, bueno, charlatán, chico. Pero bueno, Esa, pero gracias a ti he podido respetar que existe, no solo conocer, sino respetar y confirmar conmigo misma, con algo que no sabía, tú no podías saber de otra manera, em, que existe gente que conecta de esa manera. Entonces, y es muy bonito, me parece hermoso. Siempre fuiste así, o sea, porque sé que no siempre te dedicaste a esto, porque vienes de un mundo corporativo, vienes de estar bien conectada con el hacer. Y ahora sí. yo te conozco y digo, y el quien te conozca más reciente, que nunca le hayas echado ese cuento, dirá que conectada con el hacer. Esa mujer se la pasa estando, siendo, Exacto. siendo. Pero, Sí, ¿cómo sí. fue? Porque puede haber mucha gente que está entendiendo el cómo funciona, pero lo puede ver todavía, aunque los está escuchando, como algo inalcanzable. Porque es que, bueno, Sí, no, que yo estoy aquí escuchando este podcast, camino a la reunión 300 del día y acabo de levantar, y me levanté temprano conectada en videollamadas y ayer dormí a las 2 de la mañana porque estaba en otra reunión y estoy tan en el hacer, que me veo demasiado desconectada. ¿Cómo sí. alguien que vivió así pudo pasar a lo que hoy eres? Bueno, en mi caso, pero que no siempre es así y sí se puede. Yo conozco gente que nunca había hecho nada, nunca, y solo con darle el espacio. Mira, y les voy a contar esta historia que fue wow. Yo estaba dando un curso en una reunión y estaba un hombre súper ejecutivo que fue al curso porque su esposa le dijo. Y a él también le gustaban las cosas, no es que no le gustaban, pero él llegó, ¿no? Y en ese curso, él fue tan bonito porque él tenía su proceso de ver y también de confiar y no confiar, toda esa duda, ¿no? Y era un salón que él dice en la reunión, dice, no sé, yo sentí como que un ventilador se me prendió en el pecho. Y cuando ese señor dijo eso, se prendió el aire acondicionado y empezó a hacer un ruido que era un aire acondicionado industrial y empezó a hacer un ruido como, o sea, que imposible que ese aire antes hubiese sonado y nadie lo hubiese escuchado. Entonces, y él se quedó así como, wow. Entonces, yo creo que esto que nos acompaña en la vida y en el día a día es tan bondadoso y es tan grandioso que cuando uno se atreve a parar y escuchar, se va a manifestar porque siempre estuvo ahí. O sea, no es que es algo que no existe y tú lo tienes que activar, no, es algo que ya está y que tú simplemente no te has parado a escucharlo. Ok, Entonces, ese es un ejemplo que para mí fue wow, ¿sabes? Así, porque justamente lo que tú dices, pues un hombre enfocado en el hacer, la energía masculina que normalmente es menos sensible y tal, y cuando él se atrevió
a verbalizarlo y a conectar con su sentir, o sea, vino así un estruendo como finalmente, ¿sabes? ¿No? Entonces, en mi caso, yo de chiquita sentía muchas cosas, pero no sabía cómo explicarlas, no sabía para qué las sentía. Ok. Un canal muy grande para mí es eran los sueños, ¿verdad? Pero por una situación que pasó, cuando yo tenía como 10 años, 11 años, me llevaron a casa a una señora que entiendo hoy que es una persona como yo y me bloquearon. ¿Ok? Y eso, así pasé muchos años de mi vida bloqueada. Y ahí estaba netamente conectada a la serie y yo la verdad que era mañana, tarde y noche, trabajaba, hacer, o sea, eso era lo que estaba enfocada en mi vida. Sin embargo, la vida se me hizo muy insípida. Yo hacía, pero no disfrutaba de la vida. Claro. No tenía el goce de la vida. Entonces estaba muy vacía internamente que me generaba una falta de, no sé, era como que faltaba algo, ¿sabes? Me faltaba algo. Era como una inquietud interna de yo decir, ajá, ¿qué pasó? Y ya adulta empiezo a estudiar arte, que era lo que yo siempre había querido hacer y no había podido hacer, y me había graduado de contador y había hecho una especialización de marketing buscando esa conexión con el ser humano. Y por las situaciones de la vida tengo la oportunidad de estudiar arte y fue el arte la que me trajo a mí. Cuando yo empecé a hacer arte y empecé a ver los vacíos que había, y de hecho hice un cuadro que se llamaba Vacío y mi profesor me decía, Bonito. no dejes ese vacío, píntalo. Y yo le di, bueno, me acuerdo que le pegué un grito así como, no, finalmente veo el vacío, o sea, no me lo pintes, porque la sociedad quiere pintar el vacío, no quiere Claro. ver ese hueco, ¿no? Entonces, cuando yo me atrevía a reconocer y sentir y decir, sí, hago todo esto, pero me siento vacía, ahí fue donde yo volví a conectar con esto. Por eso yo digo que el Qué arte me bonito. trajo a mí, ¿no? El arte me mostró mis miserias y me dijo, bueno, esto es lo que hay. O sea, ¿qué quieres tú hacer a partir de esto, ¿no? Qué Y ahí yo, bonito. y ahí yo empecé a conectar con este sentir de un lugar mucho más profundo, con mucha preparación, con mucho estudio. Y, y pues por eso hoy lo comparto de una forma más ligera, porque no necesitamos llegar ahí para conectar, ¿no? O sea, y las formas de conectar yo las resumo por amor o por dolor. O sea, Ok. amor es cuando tú sabes que tienes un vacío interno y paras y dices, hay algo que no está bien y yo quiero volver a elegir. Punto. Eso es amor. El dolor es la enfermedad que te para, la relación que acaba, la situación del trabajo que te botan. O sea, es qué pasa que genera algo externo que ya no te quiere desconectado en la vida y es como una oportunidad que te dice para, ¿no? Entonces, pero viene con dolor. En cambio, cuando es por amor, uno viene por esa necesidad de decir, o sea, no quiero esto. Hay Ujú. algo que está fallando en mi vida que yo quiero recalcular la ruta, pues quiero hacer algo diferente. Y es interesante porque justo en estos días yo atendía a una persona que por amor paró y ella, claro, se sentía mal con respecto a cómo ella venía y por algo paró, ¿no? Pero yo le decía, una noticia, esto no es lo peor que puedes estar. Si tú no hubieses parado, lo que venía no era nada parecido a lo que estás sintiendo ahora, ¿no? Entonces, un acto valiente y de mucho coraje, sin llegar al hueco negro, ¿no? Exacto. Y la frase que decía era, yo ahora tengo la oportunidad de elegir de nuevo. Qué bonito. Entonces, sí, porque es un regalo que tú te das, es una bendición, ¿no? Qué A bonito. eso. Y bueno, te escuché y me emocioné. Me emocioné porque creo que pocas veces en ese hacer nos permitimos no solo parar, sino parar y volver a hacer, conectando con tu frase inicial, tu recomendación inicial de preguntarse cómo estoy, ¿no? Exacto. Pero luego procesar ese cómo estoy, porque para poder tomar esa decisión es porque te has preguntado ya muchas veces cómo estoy. Y ese cómo estoy puede ser muchas veces bien y de ahí querer Ujú. seguir creando, pero puede ser que a veces mal. Y me llama la atención ese, desde el amor y desde el dolor,
Estoy segura que este episodio yo misma lo voy a volver a escuchar, no solo cuando lo edite, sino que lo voy a volver a escuchar para mí, cuando ya esté editado, porque creo que, bueno, porque me quedé solo con la del amor y creo que desde allí hay mucho, o sea, no hay que esperar estar tan mal para Exactamente. reaccionar. Te pregunto una cosa, Julie. Bueno, gracias primero por compartir tu historia, ¿no? De cómo llegaste ahí. Eh, una cosa, la intuición, me quedé pensando en ese señor del ejemplo que nos diste, ¿no? Ujú. Y fíjate que quizás él había tenido, sin saber nosotros nada de ese señor, no, pero a lo mejor el señor no había estado, había tapado con su hacer todas esas cosas y llegó ahí y destapó, ¿no? Posiblemente. Pero lo que entendería es que entonces la intuición, así como siempre está para todos y se puede entrenar para que salga, para que la pensemos a sentir, no se atrofia, sino que simplemente no se muestra. Porque cuando a veces uno dice, coño, he estado tan desconectada que ya debe estar atrofiada. Si es como un músculo, No, ya se atrofió. Hay que enseñarte a caminar, porque nada, que no no, o simplemente es tan noble que no me usas o no me usas. Si me usas, te exacto. muestro más y me muestro más clara. Pero si no me usas, bueno, te va a costar un Es poco. como, mira, es como el Wi-Fi. El Wi-Fi está ahí, pero tú puedes estar con tu datico ahí más o menos lento, pues. Pero el día que tú te dices, voy a conectarme al Wi-Fi, voy a preguntar la clave, uf, te montas en una autopista. Y ahora más que nunca. O sea, porque yo justamente digo, mira, yo tengo muchos años en esto y enseñando muchos años. Cuando yo empecé a estudiar, para reconocer qué era energía, el curso duraba 3 días. O sea, imagínate. Ahora, o sea, en media hora ya tú puedes explicar qué es energía. Claro. Entonces, quien se monta ahorita, yo empecé con las piedras, con un caminito de tierra, ¿no? Ahorita hay una autopista y cuidado si no, más bien un, no sé, un monorriel, pues un tren de bala, ¿no? Entonces, quien empiece ahora se va a montar en esto. ¿Qué cosas cambiaron para ti y qué cosas has visto en en otra gente, a la gente a la que has podido ayudar? Que me consta que has ayudado a hombres y a mujeres, em, que ha cambiado en sus vidas para bien. Bueno, para bien no le quiero poner el sesgo para bien, tú me dirás si es para Sí. bien o no, al conectar con su intuición, al permitirse conectar con su misión. ¿Qué gana la gente? ¿Qué ha ganado? Bueno, número uno, para mí, yo lo explico así. Yo me comía una sopa de sabría y hoy me chupo los dedos. O sea, la vida se convirtió en rica. La vida se convirtió en abundante. O sea, yo no necesito, yo antes me la pasaba para allá, para acá, corriendo, como que siempre necesitaba una motivación externa, como que siempre necesitaba algo que me hiciera sentir vida, ¿sabes? Viva. Era como, Dios, yo no podía estar en paz, yo no podía estar plena, yo no sabía estar sola, yo tenía todo el tiempo que estar como, no sé, de hecho yo a mis hijos le digo, ustedes no necesitan una payasita ni fu ni fa todo el día, ¿sabes? Hay unas payasitas que son como, bueno, un show de payaso y tú no necesitas que todo el día esté alguien como un payaso Claro, claro. distrayéndote, ¿no? Ajá. Yo era así. Y hoy yo puedo estar serena, calma, en paz, en gozo, y lo que me llena es otra cosa. No significa que yo no vaya a situaciones, porque a mí me encanta, pero no es lo que me mantiene viva. Claro. Eso es la diferencia. Para mí hoy lo que me mantiene viva es mi conexión, el estar conmigo, el cuidarme, el abrazarme, el escucharme, el conexión con con todo lo que nos rodea, que me permite ver la vida como un lugar más placentero, disfrutar más de la vida, disfrutar más de los encuentros, es como que todo se volvió, como que la vida era plana y se volvió tridimensional, Qué multidimensional, bonito. eso. Y lo que yo veo a las personas, veo como esa entendimiento de que hay mucho más de lo que vemos, de lo que tocamos, de lo que hacemos, ¿no? Entonces a veces viene una persona que siente que su trabajo no está plena, que está frustrada, que está ahí y siento que a veces busca la realización solo en el trabajo, porque es lo que hace la mayor parte de su tiempo. Pero cuando esa persona se da cuenta que su realización no está solo ahí,
sino que su vida es rica en muchos más aspectos y posiblemente tiene un matrimonio que lo abandonó o que tiene unos hijos que no sabe relacionarse, o la gente empieza a ver su vida un poco más amplia y se nutre es otros espacios. Entonces, la realización pasa de ser solo profesional a una realización de familia, a una realización de hogar, a Qué una bonito. realización individual. Entonces, la intuición te da la oportunidad de disfrutar todo lo que te rodea. Qué bello. Qué bonito. De Ahora, verdad, sí, muy también bonito. tiene un desafío Ajá. que tú lo dijiste, que es que tenemos que ser selectivos, ¿no? Ok, Porque ok. cuando uno empieza a escuchar todo, ¿no? Entonces, por ejemplo, que yo te digo, mira, la gente dice que no es intuitivo porque no sabe lo que es intuición, o sea, literal. Por ejemplo, tú discutes con tu pareja y te dice, ¿qué te pasa? Nada. Y tú por dentro sabes que le pasa todo. Eso es intuición, eso es percepción. Lo que pasa es que la gente, ajá, cree que es porque lo conoce. No, no, hay un conocimiento que es la mente, pero Claro. hay una sensación, hay un ojo que torció que tú pudiste ver, hay una mirada torcida, son señales que tú consigues percibir porque eres intuitiva, ¿entiendes? Entonces, yo le digo a las personas, uno tiene que empezar a escoger qué peleas si te casas y qué no, porque si él te está diciendo nada y tú estás viendo que le pasan todos los monstruos, porque él no te lo está diciendo, pero tú lo estás viendo, tú lo estás sintiendo, tú lo estás percibiendo, ahí uno tiene que ser astuto en la intuición y decir, respeto, no te pasa nada, no me caso esa pelea y yo gestiono lo que estoy viendo y tú gestionas tus emociones, tus dragones, tus miedos, ¿no? Claro. Entonces, sí es verdad que uno cuando abre el radar empieza a recibir otras cosas. Entonces hay que aprenderlo a gestionar, pero eso es educación, o sea, es una parte que también existe, que yo diría que Sí. es como educación a esos modos, cómo son esas normas del mundo sutil, ¿no? Ok. Me encanta, me encanta. Julie, hemos hablado, bueno, hasta ahorita hemos hablado en el episodio sobre, bueno, qué es la intuición, cómo conectar con ella, nos contaste cómo llegó a ti esto, y bueno, nos has dado a lo largo de la conversación formas prácticas, que es una de las cosas que más me gusta hablar contigo, de hablar contigo sobre estos temas, que quizás por tu misma conexión con el hacer previo, tienes esa sensibilidad y esa conciencia de que si no lo llevas a algo práctico, pues a Claro. veces el mensaje se queda entre los que hablan el mismo idioma que tú y ya. Uh -huh. Y entonces se vuelve demasiado etéreo, demasiado y entonces no logra alguien llevarse, ¿no? Y este podcast se llama Factor Hábito, Uh -huh. justamente porque es entender cuál fue ese factor que en tu caso hizo pasar de no conectar sentir que tenías una vida plana, tomando las palabras que acabas de Uh decir, -huh. a vivir la vida a colores, vivir la vida en multidimensiones, a disfrutar así, ¿no? Ya nos has dado como ideas claras de cómo hacerlo. Para dar como el último tip de la intuición, yo les diría, tengan un diario de su intuición, tengan un cuaderno donde tú dices, hoy pensé en Mónica y Mónica me llamó. Hoy pensé, o sea, ¿qué cosas tú empiezas a percibir de la forma que sea, sintiendo, escuchando, recordando, y qué cosas suceden en tu día para que tú empieces a hacer esas pequeñas conexiones? Eso es maravilloso. Alguien que quiera conectar contigo, ¿dónde te consigue? ¿Qué estás haciendo ahorita? Alguien que quiera aprender esto, más allá de lo que escuchó aquí, ¿dónde puede hacerlo de tu mano? Yo estoy como Yulixa América en Instagram, en YouTube, en mi página web también es www.yulixaamerica.com. ¿Sigues dando sesiones individuales o ya no das sesiones Sí, individuales? Si sí, alguien quiere, todavía, si alguien quiere como contactar contigo para hacer un trabajo individual o no esperar al sí. curso No, todavía tengo sesiones individuales y adicionalmente, hablando de este tema específico, tengo un curso que ya está grabado, que es el de supersensibilidad, donde acompaño a las personas a desarrollar todas sus habilidades y realmente a vencer esos miedos para traer la conexión. Y la verdad que los testimonios son demasiado lindos. O sea, hay un testimonio
muy bonito de una persona que realmente logró una conexión que lo van a ver ahí en el curso y ella dijo, wow, o sea, ¿cómo esto pasó que nunca había sentido nada, ¿no? Entonces, eso. Y otra de las cosas que no hemos hablado, pero que también es importante y quiero traerlo a colación, es el estar limpio energéticamente, el autocuidado de la energía, porque es ahí donde tú vas a estar conectado contigo. O sea, que Claro, del hablamos del agua. ejemplo del agua, pero ese autocuidado hay que hacerlo también, ¿no? Ok. Entonces tengo varios cursos para eso también. Hoy, pues ya sabemos, gracias a esta conversación con Yulixa, confirmamos que la intuición está ahí para todos cuando querramos utilizarla, cuando decidamos empezar a sentirla, percibirla. Para algunos será ver, para otros será escuchar, para otros será saber sobre ella, para otros será sentir a través de olores, de gustos, de sabores, pero está ahí para todos. Lo importante es que está ahí para todos y que como todo músculo se puede ejercitar, se puede fortalecer. Yulisa decía que para ella era como un músculo en ese sentido y de verdad que yo me llevo tarea y quiero proponerle a ti que estás escuchando el episodio, porque como todo episodio de Factor Hábito, y esta no va a ser la excepción, tenemos siempre un accionable. Y el accionable de hoy tiene que ver con algo que Yulixa mencionó al principio de este episodio que tiene que ver con, que es básicamente hacer el check-in, cómo Uh estoy -huh. al inicio del día y al final del día. La propuesta es que lo hagas al menos por una semana y que lleves registro de eso. Es decir, abriste los ojos y te preguntaste cómo estoy, cómo me siento, qué siento. Y eso es, me encantó que lo comparaste como el check-in de los aeropuertos, ¿no? Aquí estoy yo y para dónde voy. Y eso de alguna Exacto. manera al inicio del día nos va a ayudar, te va a ayudar a ti que lo vas a hacer a setear intención del día, pero sobre todo el cómo estás antes de conectar con cualquier cosa del mundo exterior. Y luego al final del día como para también, bueno, cómo me estoy yendo a dormir, o sea, El check-out. el check-out, ¿no? Exacto. Aquí, ¿de dónde vengo? Cómo estuvo el día y aquí estoy. Y aquí estoy, cómo quiero cerrar este día. Entonces, y bueno, registrarlo por una semana y ver qué cambios, ¿no? Ver cómo te sientes, ver si pasó algo, si no pasó, sin mayor expectativa que el simplemente hacerlo, teniendo presente ese ejemplo de el recipiente de agua que amanece totalmente limpio y que se va de alguna manera contaminando durante el día con todas las cosas que ponemos de afuera. Bueno, Julie, ha sido una conversación hermosa. Creo que, bueno, la gente que está escuchando, estoy segura que se llevan mucho por explorar y eso me encanta. Más que cosas en las que pensar, es mucho por explorar y practicar y experimentar. Gracias por aceptar la invitación. ¿Algo más que quieras decir antes de, Yo de de cerrar? que, que agradezco esta oportunidad y que de verdad todas esas preguntas para mí son oro. O sea, que déjenme sus preguntas porque a veces cuando uno vive algo o ya lo ve de otro punto de vista, a veces no sabe cómo explicarlo, ¿no? O sea, porque a veces da por sentado cosas que puede ser complicado para otro. Entonces, si me las preguntan por mis redes, para mí será una dicha poderlo explicar desde mi experiencia y desde lo que he estudiado para que cada día sean más las personas conectadas consigo mismas. Así que gracias. Me encanta, me encanta. Yo voy a dejar aquí en el episodio, en las notas del episodio vas a encontrar todos los contactos de Yulixa para que puedas no solamente dejarle esas preguntas en Instagram o en el medio que quieras, en las redes que quieras, pero también que puedas, bueno, explorar un poco más de lo que ella hace y si te animas, pues a unirte a algunas de esas formaciones que tiene o contactar con ella para alguna de las sesiones y seguir explorando y conociéndote a través de ella. Y hasta aquí llega el episodio de Factor Hábito. Nos vemos la semana que viene con otra de estas conversaciones fabulosas para que pases de soñar con la vida que quieres a celebrar que la estás viviendo. Chao, chao. Chao, qué bonito eso, me encanta. Me Déjame. encantó esa frase. Ay, gracias. Déjame